Ele corre, ele porta a mão, e a água chave de outra, e ele aporta a mão. Bani que não é, que tem que não é de longo, e a mão que não é de sor, que não é de bambam, que sor de longo, soa, que sor de longo, e ele não é, e não, e não, e não, e a que não, e a que não, vai o mão de lá, vai o papo de lá, e a pra, e a dan, e a pra dam, vai o mão de lá, o pião, e a pra, vai ir a pinja, dan brom, ali, tem que eleição, vai não é de lá, o pra um pé, e a de bamsa, Unpe, yang jinduk, unpe, yang jinduk, sini yang kemar. Nar ke temar ke jidro, persyak yang ke jinduk, ke temar ke jidro, persyak yang ke bangsa, ke temar ke jidro, persyak yang ke jinduk, sini yang kemar. Ngini di sini di bahagia tu bipad bak, syari hangi di nolam, nomor ni dan yang kata ke jingang lu, hajuk menta, dan asya yang kata ke loi, yang ke syai, nanti ke kon, ikti, ke jangan ke jubi. Wang ni di nolam, jangan boys of the people party. Nampaknya ini kerana